Wel, bore da i chi gyd. Fy enw i yw Emyr. Croeso cynnes i chi i'r oedfa newydd i'r Eglwys. Syniad o'r oedfa yma yw bod hi yn oedfa arbennig ar gyfer unrhyw un sydd heb fod i'r capel erioed o'r blaen, neu sydd falle heb fod am spel a ddim cweit yn siŵr beth yw ddisgwyl. Os yw hynny'n disgrifio chi, neu os ych chi'n ymuno dros y we, yna croeso. Ni mor falch bod chi yma. Ni mor falch bod chi wedi ymuno. Os chi ddim wedi bod yn yr adeilad o'r blaen, mae'r toiledau lawr y corridor yma ar y chwith. Chi'n gallu mynd trwy'r drws yma neu allan o'r adeilad a rownd i'r ffrynt. Felly'r syniad yw bod fi yn mynd i siarad trwy ac esbonio fwy neu lai popeth ni'n gwneud yn ystod yr oedfa, gan obeithio bod e ddim yn mynd yn rhy hir. Werth nodi, hynny yw, dyn ni ddim wastad yn dilyn yr un patrwm yn union pob oedfa, ond fel arfer mae'r mwyafrif o'r elfennau yn ddigon tebyg i'w gilydd. A mae werth dweud hefyd, mae un eglwys ydyn ni, un traddodiad. Okay? Tysach chi'n mynd i gapel neu eglwys arall, falle bydden nhw efo patrwm gwahanol i beth i ni'n dilyn. Ond beth i ni'n treol gwneud yw bod yn ffyddlon i'r Beibl, ac hefyd adlewyrchu ein diwylliant a'n cefndir ni yma fel siaradwyr Cymraeg. Nawr, mae'n odfawn ni yn dechrau fel arfer efo cyhoeddiadau. Nid fi sy'n gwneud fel arfer, ond fi sy'n gwneud bore yma. Ni'n dechrau efo cyhoeddiadau. Pam? Wel, wrth gwrs, fel bod pobl yn gwybod beth sy'n digwydd. A mae yna beth yn digwydd, okay? Dydd Sul yw canolbwynt yr wythnos i ni, ond mae yna bob math o bethau yn mynd mlaen trwy'r wythnos. Achos dyw eglwys ddim jyst yn adeilad, a dyw e ddim jyst yn un cyfarfod ar y Sul, pobl yw eglwys, teulu o bobl sy'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist. A felly mae'r coeddiadau ar y sgrin, ond jyst i roi blas i chi o beth sy'n mynd mlaen. Ar ôl yr oedfa, mae yna baned, ac mae yna ysgol Sul hefyd i'r plant. Yn y prynhawn yma, mae yna griw bach ohono ni'n mynd draw i Heol Don, i'r cartre gofal fyna, i gynnal oedfa bach ar gyfer y bobl yno. A mae yna oedfa wedyn heno fan hyn am 5. Yna nos Fawrth, i ni'n dod at ein gilydd i weddio, a mae croeso chi ymuno yn hynny, os ych chi'n dymuno. Nos Fercher, mae dyn ni gyfarfod arbennig wythnos yma, sesiwn blasu, darganfod Cristnogaeth. Os chi eisiau eto gwybod mwy a holi mwy, dyma'r cyfarfod i chi. A mae'r cyfarfod yma yn digwydd yn y cefn fan hyn am 7:30 wedi 7, a mae'r taflenni yma yn y ffrynt. Wedyn, di Gwener, mae yna fore coffi fan hyn, eto yng nghefn y capel yn dechrau am 10 o'r gloch, a mae yna groeso i chi ddod i hynny hefyd. Wel, yna'r coeddiadau. Ac wrth i'r oedfa ddechrau go iawn, y peth nesaf ni'n gwneud yw cael gair bach o weddi. Iawn? A beth yw gweddi? Wel, siarad gyda Duw. Ni'n dod at yr un sydd wedi'n creu ni, yr un sydd wedi'n caru ni. Achos ni eisiau cydnabod o'r cychwyn, wel pam i ni yma bore yma? Ni yma i addoli Duw. A stym byd i ni'n gallu gwneud heb ei help Os nag yw Duw yn cwrdd gyda ni, os nag yw Duw yn bresennol yma bore yma, stym pwynt i ni fod yma o gwbl. Okay? Felly fi'n mynd i weddio, mae croeso i chi gau eich llyged, mae pobl yn ffindo bod hwnna'n help i ganolbwyntio, stym rhaid i chi. Okay? Ac yna ar ôl i fi weddio, byddai'n dweud amen. A be mae amen yn golygu yw, dyna ni eisiau i ddigwydd. Okay? Ac os ych chi'n cytuno gyda be fi wedi gweddio, gewch chi ddweud amen hefyd. O gan i weddio te, gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am gyfle bore yma i ddod at ein gilydd, i dy addoli di, ac i glywed mwy amdano ti. A ni'n diolch bod ni'n gallu gwneud hynny. Nid ar ein pen yn hun, ond gyda
pobl eraill. A ni'n gofyn felly nawr am dy help di. Arglwydd i ni ddim yn gallu gwneud unrhyw beth hebddo ti. Ti sydd yn rhoi bywyd, ti sydd yn rhoi egni, ti sydd yn rhoi bwyd a diod a phopeth arall i ni. A ti sydd wedi rhoi'r peth gorau i gyd. Ti wedi rhoi dy fab, Iesu Grist, i farw yn ein lle, mwyn i ni gael maddeiant a bywyd ynddo fe. A ni'n gofyn felly nawr, arna ti i ddod yn agos, helpa ni i ddeall ac i ddilyn popeth sy'n digwydd. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. So mae yna gyhoeddiadau a gweddi, ac yna fel arfer, y peth cyntaf ni'n gwneud ar ôl hynny yw canu rhywbeth. Nawr, os chi erioed wedi bod i'r capel o'r blaen, falle bod chi'n meddwl, pam yn y byd ydyn ni'n canu? Wel, mae yna sawl reswm. Y reswm cyntaf, tasach chi'n meddwl, pa fath o gyneuon sy'n bodoli? Yn y chartiau, pa fath o gyneuon sydd wastad yn y chart? Wel, caneuon serch, yn dyfa, love songs. Mae wastad caneuon serch. Ni'n canu am y pethau ni'n caru. A na'r reswm cyntaf pam i ni'n canu fel Cristnogion, achos bod Duw wedi caru ni, a ni nawr yn ei garu e. A felly ni eisiau moli Duw, ni eisiau addoli Duw. Chi methu mwynhau rhywbeth yn iawn, heb canmol y peth yna, dweud cymaint chi'n caru'r peth yna. A chymo be, wrth i ni wneud hynny, mae'n wneud rhywbeth yno ni. Mae'n cynhesu ein calon ni. Wrth i ni ganu i Dduw mor dda yw e, mor wych yw e, mae hwnna yn cynhesu ein cariad ni ato fe. Ond ni'n canu am resymau eraill hefyd yn dyn ni. Meddyliwch am rai o'r caneuon cyntaf yna wnaethon ni ddysgu fel plant. Caneuon mwyn dysgu a cofio. Cofio lliwiau'r enfys, cofio dyddiau'r wythnos, cofio misoedd y flwyddyn. A ni'n canu hefyd mwyn cofio. Mae lot yn rwyddach cofio can nag yw ei gofio tudalen o lyfr, yn dydy. A felly, wrth i ni ganu, ni'n cofio'r peth yna ac yn dysgu yr hyn mae'r Beibl yn ei ddysgu. Ac yna pryd arall i ni'n canu, wel, falle bod chi wedi bod yn gwylio Cwpan y Byd, tîmau rygbi, tîmau pêl-drod, a dy rygbi ddoe yn doedd. A beth sy'n digwydd fyna? Mae yna ganu anthemau. Mae'r cenhedloedd yn dod at ei gilydd mwyn canu gyda'i gilydd. A dyna ni'n gwneud hefyd. Ni'n dod fel pobl Dduw. Ni'n dod fel eglwys, fel teulu. Yn canu nid jyst unawd ar ein pen yn hun, ond canu fel côr, canu gyda'n gilydd. Felly, ni'n mynd i ganu, bydd i dewis, dechrau yn y dechrau, rhif 1 yn y llyfr ymynau. Bydd y geiriau ar y sgrin, felly peidiwch poeni am hynny, mae yna rai copïau o'r llyfr ymynau o gwmpas, os well dych chi. Nawr, sa'i gallu esbonio popeth bore yma, a falle bydd yna eiriau yn yr emynau sydd yn anghyfarwydd. Peidiwch bod ofyn hynny. Chymod, os o'n i'n mynd i gêm criced, sa'n hoffi criced, bydd yna terminoleg fi ddim yn deall. A bydd rhaid i fi ddysgu be mae hwn yn golygu, be mae'r llall yn golygu. Mae'n cymryd amser. Ond ni'n mynd i ganu can nawr. Sanctaidd, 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 Dduw, holl alluog. Ni'n dod at Dduw sydd yn wych ac yn arbennig ac yn wahanol ac yn bwerus. Ac mae'n mynd ymlaen i ddweud, dyma'r trindod fendigaid. Dyma Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Un Duw mewn 3 pherson, a fe yw ein harglwydd ni. Fe yw'r un ni'n dod yn awr i'w addoli. Felly, nawr ni sefyll, os ych chi'n gallu, dim rhaid os ych chi ddim yn gallu, ond safon ni i ganu gyda'n gilydd.
peth nesaf ni fel arfer yn gwneud yw darllen o'r Beibl. Y reswm pam ni'n darllen o'r Beibl yn syml yw am ein bod ni eisiau clywed beth sydd gan Dduw i'w ddweud wrtho ni. A ni wedi dod a ni wedi ceisio Duw yn barod mewn gweddi, a ni wedi canu i'r arglwydd. Nawr ni eisiau clywed beth sydd ganddo fe i'w ddweud. Nawr, os ych chi ddim yn gyfarwydd o gwbl gyda'r Beibl, mae'n well meddwl am y Beibl nid fel llyfr, ond fel llyfrgell, library, yn hytrach nag un llyfr. Achos beth sydd gyda ni yn y Beibl yw casgliad o lyfrau. Llyfrau gwahanol iawn mewn llawer o ffyrdd, wedi ysgrifennu dros filoedd o flynyddoedd, mewn sawl iaith gwahanol, sawl cyfnod a diwylliant gwahanol. Ac wrth i chi ddarllen trwy'r Beibl, newch chi ffeindio mae yna llyfrau hanes a narratif. Mae yna lyfrau caneuon a barddoniaeth a doethineb. Mae yna lythyron, mae yna proffwydoliaethau a mwy. Ac eto, mae'r holl lyfrau gwahanol yma, a'r styles gwahanol, maen nhw i gyd yn adrodd un stori. Yn cofnodi be mae Duw wedi gwneud, a be mae Duw yn dal i wneud, a be mae Duw yn mynd i wneud, wrth iddo fe achub pobl sydd wedi gwrthryfela yn ei erbyn e. Nawr, tasach chi'n dod fel arfer ar ddydd Sul, be ni'n gwneud yw gweithio'n ffordd trwy un o'r llyfrau yma. Ni'n mynd trwydden nhw yn ara deg yn trial deall yr hyn mae Duw yn ei ddweud. Bore yma, fi jyst i dewis darlleniad sydd jyst mynd i sefyll ar ei phen ei hun a gobeithio mynd i helpu ni ddeall pam bod ni'n darllen y Beibl. Felly, y darlleniad bore yma, mae'n dod o ail lythyr Paul a Timotheus. A byddai'n dechrau ym mhenod 3 a mynd ymlaen i benod 4. Penod yw sut ni'n rannu lan y llyfrau yma, ac yna o fewn penod mae gennym ni adnodau. A ffordd yw hwnna, ffordd syml i helpu ni ffindo lle i ni yn y Beibl. Nawr, mae be ni'n mynd i ddarllen yn rhan o lythyr. Llythyr gafodd ei ysgrifennu yn yr 60au o'r ganrif gyntaf. So tua 30 mlynedd ar ôl i Iesu farw ac atgyfodi. Mae'n lythyr gan ddyn o'r enw Paul, oedd yn arweinydd yn yr Eglwys, at ddyn o'r enw Timotheus. Oedd Timotheus yn arweinydd ifanc, oedd Paul yn rhyw fath o mentor iddo fe. A dyma'r ail lythyr sydd gyda ni. Oddi wrth Paul at Timotheus. Nawr, mae yna Beibl esbar o gwmpas y lle, byddwn ni'n annog chi treol cael copi o'r Beibl. Mae'n bosib cael app ar eich ffôn hefyd, ond bydd y geiriau ar y sgrin i chi ddilyn. Felly, ail Timotheus, penod 3, fi'n mynd i ddechrau yn adnod 10 a darllen ymlaen i fewn i benod 4. Dyma air Duw. Ond rwy ti, Timotheus, wedi dilyn yn ofalus fy athrawiaeth i, Paul, am ffordd o fyw, fy ymroddiad, fy ffydd, fy amynedd, fy nghariad am dyfalbarhad, yr erlyd a'r dioddef a ddaeth i'n rhan yn Antiochia ac Iconiwm a Lystra. Yr holl erlydigaethau a ddioddefais. Ac waredodd yr arglwydd fi o'r cyfan i gyd. Yn wir ei herlyd a gaeth pawb sydd yn ceisio byw bywyd diwiol yng Nghrist Iesu. Ond bydd pobl ddrwg ac ymhonwyr yn mynd o ddrwg i waith, gan dwyllo a chael ei twyllo. Ond glin di wrth y pethau addysgaist, ac y cefais dy argyhoeddi ganddynt.
Fe wyddost gan bwy y dysgais twy. Ath fod yn blentyn yn gyfarwydd ar ysgrythyrau sanctaidd, sydd yn abl i wneud yn ddoeth, ath ddwyn i iachawdwriaeth trwy ffydd yng Nghrist Iesu. Mae pob ysgrythyr wedi ei hysbrydoli gan Dduw, ac yn fuddiol i hyfforddi, a cheryddu, a chywiro, a disgyblu mewn cyfiawnder. Felly y darperir pob un sy'n perthyn i Dduw a chyflawn ddarpariaeth ar gyfer pob math o weithredoedd da. Yng ngwydd Duw a Christ Iesu, yr hwn sydd i farnu'r byw a'r meirw, yr wyf yn dyrybuddio ar gyfrif ei ymddangosiad a'i deyrnas ef, pregetha'r gair, bydd yn barod bob amser, boed yn gyfleus neu'n anghyfleus, ar gyhoedda, cerydda, calonoga, a hyn ag amynedd di-ball wrth hyfforddi. Oherwydd fe ddaw amser pan na fydd pobl yn goddef athrawiaeth iach, ond yn dilyn eu chwantau eu hunain, ac yn crynhoi o'i cwmpas liaws o athrawon i oglais eu clustir, gan droi oddi wrth y gwirionedd i wrando ar chwedlau. Ond yn hyn oll cadw di ddisgyblaeth arnat dy hun. Goddef galedu, gwna waith efengylwr, cyflawna holl ofynion dy weinidogedd. Nawr, te, wnaethoch chi sylwi fyna, be mae Paul yn dweud am yr ysgrythyrau, hynny yw am y Beibl. Mae'n galw nhw yn ysgrythyrau sanctaidd, sy'n gallu'n dwyn ni i iachawdwriaeth trwy ffydd yng Nghrist. Mae'n galw nhw wedyn yn ysgrythyrau wedi eu hysbrydoli gan Dduw. Be mae'n dweud felly yw hyn, mai geiriau dynol yw'r rhain, pobl nath ysgrifennu geiriau yr llyfrau gwahanol yma, ar yr un pryd mae y Beibl, yr llyfrgell yma, yn wahanol. Nid llyfr cyffredin yw hi. Mae fel petai Duw wedi anadlu allan y pethau yma, fod Duw wedi siarad a wedi arwain a wedi trefnu pethau fel bod gyda ni fan hyn ddatgyddiad gan Dduw ei hun. Dyna pam ni'n darllen y Beibl. Dyna pam ni'n dod ynghyd i wrando ar y Beibl. Achos trwy'r Beibl ni'n clywed llais Duw. Ni'n clywed neges Duw am iachawdwriaeth. Y ffordd yma i ni fod yn iawn gyda Duw a cael ein iachau a'n maddau ac i gael bywyd tragwyddol. Dim ond y Beibl sy'n gallu cynnig hynny. Y Beibl, neges y Beibl yw'r hyn i ni angen i glywed. Dyw'r Beibl ddim yn siarad am bob pwnc dan hael. Os chi eisiau gwybod sy'n i trwsio'ch car, nid dyma'r lle i droi. Os chi eisiau gwybod reseit am lasagna, nid dyma'r lle i droi. Os chi eisiau ffeithiau neu manylion am bob math o bethau eraill, nid yn y Beibl chi'n mynd i'w darganfod nhw. Ond os chi eisiau gwybod sut i gael perthynas gyda Duw, os ych chi eisiau gwybod sut i gael bywyd newydd, os ych chi eisiau gwybod sut i ddianc o'ch pechod chi ac o'ch euogrwydd chi a'ch cywilydd chi, dyma'r unig lle chi'n gallu troi. Y llyfr yma sydd yn ein hyfforddi a'n ceryddu ac yn ein cywiro ni ac yn ein disgyblu ni i fyw fel pobl Dduw. Nawr, ni ddod nôl at y ran yna mewn ychydig bach yn nes ymlaen yn yr oedfa. Nawr, be ni'n neud ar ôl darllen o'r Beibl? Wel, fel arfer, ni'n cael stori i'r plant.
Na, mae rai eglwysi lle mae'r plant yn gadael ar ryw bwynt yn yr oedfa. Ein arfer ni fel eglwys yw bod y plant yn aros i fewn trwy'r oedfa. Na, mae hynny'n gallu bod yn swnllyd. Mae hynny'n gallu bod yn distraction, a ni'n derbyn hynny. Ond ni eisiau nhw yma. Ni eisiau iddyn nhw fod yn rhan o'r addoliad. Ac un o'r pethau sydd wedi synnu fi dros y blynyddoedd yw faint a mor ifanc mae plant yn gallu cymryd pethau i fewn. Ac eto wedi dweud hynny, ni yn cael rhan o'r oedfa sydd yn arbennig iddyn nhw. Okay. Dim angen i chi switch off, mae'r oedolion yn joio fe hefyd. Ond ni yn mynd i gael nawr stori i'r plant, a mae Catrin yn mynd i wneud y ran yma. Os ydyn nhw blant eisiau dod ymlaen, mae croeso chi ddod i'r blaen. Da, chi'n okay? Diolch, mae'n stuck. Ia, so, fel mae Emyr wedi bod yn sôn, heddiw yma, dyn ni'n meddwl am lot o gwestiynau am y capel. Pam bod ni'n dod, be ni'n neud yma, pam bod chi'n dod i gael stori plant a bethau fel yna. Okay? Nawr, un o'r ysymau, chi'n cofio beth oedd Emyr yn dweud nawr? Oedd i ddod i beth? Darllen y Beibl. A ni newydd gael darlleniad o'r Beibl yn dydyn ni. Iawn, so un peth yw darllen y Beibl. Be chi'n gwybod am y Beibl? Chi'n gallu dweud rhywbeth wrtho fi am be chi'n gwybod? Sorry? Mae Iesu yn y Beibl ydy. Gwych. Beth arall? Mae e'n llyfr. Diolch Eila. Ydy. Mae e'n sôn am Iesu yn y fel. Ti'n iawn. Mae e'n sôn am amser maith yn ôl. Chi'n cofio ni wedi siarad am hyn o'r blaen, mae yna 2 ran i'r Beibl. Beth yw'r enw'r 2? So Seffa, ti'n gwybod? Hen Testament. So mae gyda ni Testament Newydd, sydd yn sôn am ar ôl i Iesu cael ei eni. Yeah? A mae gennym ni'r, a beth mae stories, a mae'r Hen Testament. Fel sy'n dweud, amser maith yn ôl. Merched, peidiwch yn gwneud y plethu nawr, okay? Nawr te, so, beth arall chi'n gwybod am y Beibl? Pwy sydd wedi sgwennu'r Beibl? Pwy sydd wedi sgwennu'r Beibl? Pwy sydd wedi sgwennu'r Beibl? Mae yna rhywun o'r enw Iowan wedi sgwennu Efengyl, ti'n iawn. Pwy arall? Mae yna un o fanna. Marc. Pwy arall? Luc, ie. Mae yna rhywun wedi sgwennu lot o lythyrau. Paul. Chi'n gwybod pwy nath sgwennu lot o'r dechrau'r Hen Testament? Rhywun dechrau gyda Molly. Mo. Dim Matthew. Dim Molly. Moses. Moses wedi sgwennu lot o'r Hen Testament. Ond, pwy sydd wedi... Mae oedd yna adnod oedden ni newydd arllon rwan. Nathach chi glywed yr adnod? Oedd y gair pwysig yna bod rhywun wedi ysbrydoli y Beibl i gyd. Yr holl eiriau yn y Beibl. Duw. Gair Duw yw hwn. Bod yna 66 llyfr gwahanol yn y Beibl, a pobl wedi ysgrifennu fo'n wahanol, Duw sydd wedi ysgrifennu, Duw sy'n siarad y geiriau yma i gyd. Mae'n dweud bod Duw yn anadlu'r geiriau. Mae ysbryd Duw yn y Beibl. Iawn. Nawr, pwy sydd yn gallu darllen y Beibl? Ti'n gallu? Pwy arall? Ania? Pawb? Pawb yn gallu. Mae'r Beibl ar gyfer pawb. Ac un o'r adnodau, iawn, mae'r Beibl yn sôn am, so geiriau Duw, anadl Duw, ydy, os gai adnod i fyny ar y sgrin fan hyn, iawn, llun yn Matthew, yn yr Efengyl yn y Testament Newydd, sy'n dweud, ond meddai Iesu, gadewch i'r plant bach ddod ata i. Peidiwch ar rhwystro, a mae rhai fel nhw sy'n derbyn teyrnasiad yr un nefo. Be mae Iesu'n dweud fanna? Pwy mae eisiau dod ata fo? Plant bach, okay? Plant. Chi hefyd, a chi yn bwysig. Mae Iesu eisiau chi yma heddiw yma.
Okay? Mae eisiau chi yma heddiw yma. I gymryd rhan yn y capel i gyd. I edrych ymlaen i'r stori plant a mynd i'r ysgol Sul. Okay? Mae heina, dyn nhw ddim jyst ar gyfer chi, mae pawb arall yn gwrando rwan, yn dydyn nhw? Iawn, jyst achos bod ni'n galw fo'n stori plant. A mae'n ysgol Sul i pawb. Mae hefyd dod i'r canu. Mae Duw eisiau chi ddod yma i ganu i Dduw, dangos cariad. Mae eisiau darllen y Beibl, trio deall am y Beibl, trio gwrando ar esboniad y Beibl pan mae Emyr yn siarad. Okay? Achos, beth oedd hyn? Beth oedd y Beibl? Pwy sy'n siarad gyda ni trwy'r Beibl? Yes, Duw. Okay? Nawr, i helpu ni i ddeall chydig bach, dwi'n mynd i chwarae gêm bach. Okay? So, merched canolbwyntio. Gêm bach. Iawn? Nawr, ydych chi rioed wedi chwarae Follow the Leader o blaen? Yeah. Na? Ti'n rioed wedi chwarae Follow the Leader? Gyd i helpu fi mewn munud. Okay? Nawr, mae hwn yn gêm i bawb. Iawn, so mae pawb yn cael bod yn rhan yn y gêm yma, a fi'n mynd i fod yr leader yn y ffrynt, okay? A mae pawb angen dilyn fi. Iawn, so be bynnag fi'n neud, mae angen i chi ddilyn. Okay? Ddim Simon Says, na, achos dwi'n mynd i ddweud e, dwi'n mynd i wneud e, okay? A mae rhaid chi ddilyn fi. Pawb efo'r llaw cywir? Yna ddim. Gewch chi edrych tu ôl i chi, be mae pawb yn neud? Tu ôl i chi, edrych ar pawb o gwmpas? Pawb sy'n gallu. Edrych, mae pawb yn dansio gyda ni. Mae pawb yn dilyn yr arweinydd. Okay? Ba, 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 ba. Okay, fe gewch chi stop y dilyn fi nawr. Oes rhywun eisiau tro? Na? Neb eisiau tro? Ti eisiau sefyll yn y blaen a wneud i pawb copio ti? O'n i'n disgwyl beth y pawb eisiau. Ti eisiau? Na? Okay. Rhywun arall eisiau tro yn y blaen? I wneud i pawb, wneud be bynnag maen nhw eisiau? Nawr, beth oedd rhaid i bawb, os oedden nhw eisiau dilyn fi, o'n i wedi dweud mai fi'r arweinydd, a bod rhaid i bawb dilyn. Be oedd rhaid i bawb wneud? Copia, ie, so gwneud, be o'n i'n wneud. Sut oedden nhw'n gwybod be o'n i'n wneud? Edrych. Beth arall? Canolbwyntio, gair gwych, so seffo. Gwrando nes i wneud drais yna, ynddo? So mae yna bethau penodol oedd angen i chi wneud mwyn dilyn fi. Nawr, chi'n gwybod beth? Duw yw'r ultimate leader. Okay? Fe yw'r ultimate leader. A mae e'n siarad gyda ni trwy'r Beibl, a mae e'n helpu ni i wybod beth i'w wneud yn y Beibl. Okay? A be mae e'n gofyn, debyg iawn fel oedd pawb angen wneud nawr, oedd edrych, so ni'n gallu darllen y Beibl, darllen geir y Duw, clywed, gwrando falle, rhywun yn esbonio, falle gwrando fan hyn, gwrando wrth mae Emyr yn siarad, gwrando yn ysgol Sul, okay, gwrando, a wedyn gyda help Duw, darllen, a gwneud e. Okay? Nawr se, fi wedi sôn bod o'n bwysig bod chi'n rhan o'r capel, a mae e'n gallu bod yn anodd. Fi'n gallu gweld chi, bore yma'n ffind efo falle bach yn anodd, achos bod rhai o'n chi wedi blino. Mae'n gallu bod yn anodd. Mae Emyr weithio'n gallu siarad yn hir, yn dydw i? Jyst chydig bach. Ia, mae'n gallu bod yn anodd. Felly pa bethau ydyn ni'n gallu wneud i gymryd rhan yn y capel i gyd i helpu ni i wrando ac i ganolbwyntio ac i edrych. Beth sy'n gallu helpu ni? So bethau sydd yn helpu chi? Pethau ymarferol. Cael squishy. Mae hwnna yn gallu. Rhywbeth i'ch wneud efo'ch dwylo chi. Cadw dwylo chi'n brysur. Mae Molly efo rhywbeth fyna. Cadw dwylo chi'n brysur a wedyn mae clusau chi'n rhydd i ddechrau trio gwrando. A lle gydych chi'n rhydd i edrych. Rhywbeth arall? Be? Beth ydyn? Chilo? Just eistedd? Ie, eistedd yn gwrando. Just eistedd yn gwrando. Gwych. Pawb ddim yn gallu gwneud. Dwi'n ffeindio hwnna'n rili anodd i just eistedd yn gwrando. Mae rhaid i fi cael rhywbeth i wneud efo dwylo fi. Ti fel yn gwneud ti ysgrifennu a ti'n gwneud fel sgrifennu? Ti'n iawn, dwi'n hoffi weithio just sgriblo chydig bach a ysgrifennu pethau. Iawn, falle bod hwnna'n helpu chi. Os yna rhywun arall yn y capel fan hyn yn gallu helpu ni feddwl am pethau, pam ni'n dod ac yn trio canolbwyntio a gwrando ar beth sydd gan Duw i ddweud, beth sy'n gallu helpu ni? So beth eraill? Os rhywun efo tips penodol? Symud rownd, cadw'n... O, os chi'n dechrau dysgu ni gysgu, cael bach o wiggle. Ti'n mynd hoffi aros yn llonydd, mae hwnna'n iawn. Molly'n hoffi gorwedd. Iawn. Na,
Oes unrhyw arall efo tips? Coffi! Mae cael coffi cyn dod i'r capel yn gallu bod yn syniad da. Chi wedi cael coffi bore yma? Na. Ond felly bod bwyd a bwyd. Bo chi ddim yn, fi eisiau bwyd, fi eisiau biscuits, come on. Iawn, felly bod neu'n siŵr bo chi ddim yn llwglyd. Ie? Neu bo chi ddim angen, bo chi efo dŵr efo chi. Rhaid gofyn bo chi'n sychedig. Ti'n llwglyd nawr. Felly mynd i toilet cyn bo chi'n dechrau dŵr fel bod ni ddim yn gorau mynd nôl ymlaen rhywun amser. Lot o bethau. Na, mae hynny'n iawn. Okay, mae yna lot o bethau ni'n gallu gwneud, ond y peth mwyaf piwsig i chi gofio heddiw yma, ydy mae Duw eisiau ni gyd, mae Duw eisiau ni gyd fod yma i wrando ar beth sydd gen i fo i ddweithio ni. A'r un o'r prif ffyrdd mae Duw yn siarad gyda ni ydy trwy'r Beibl. Okay, na i ddweud gweddi bach, a wedyn gallwch chi fynd nôl. O Dduw, diolch i ti bod ti yn derbyn pawb, diolch bod ti eisiau i ni clywed y eiriau di, bod ti eisiau siarad gyda ni, a bod ti eisiau i ni siarad gyda ti. A diolch bod ti'n derbyn pob un ohono ni, a bod ti'n croesawu pawb. Helpa ni nawr i ganolbwyntio ar beth wyt ti yn dweud wrthyn ni. Diolch am bob beth. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ni wedi canu unwaith, ond ni'n mynd i ganu eto. Ni'n ffodus iawn bod gyda ni amrywiaeth fawr o emynau a chaneuon a salmau i ni'n gallu dewis ohonyn nhw i'w canu. A'r caneuon gwahanol yma, maen nhw'n gallu bod mewn arddull gwahanol, efo ffocws gwahanol. Mae rai ohonyn nhw'n syml iawn, mae rai ohonyn nhw'n fwy cyfoethog, ond maen nhw yno i'n helpu ni i addoli. Mae pob bynnag sy'n arwain yn dewis emynau a chaneuon sy'n gobeithio'n atgyfnerthu gweddill yr oedfa. Felly ni'n mynd i ganu nawr o arall. Sa'n cweith yn siŵr pam bod hwnna'n digwydd, fod rhywbeth i ddweud efo'r mics, ond allai ddim esbonio ran yna o'r oedfa. Llyfr gwahanol, Grym Mawl 2 yw enw hwn, ond bydd y geiriau ar y sgrin eto, rhif 51. Mor fawr yw cariad Duw y tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Does neb allddurnad maint ei boen pan guddiodd Duw y tad ei wedd. Aeth twyllwch didew drwy'r tir, mwyn ni'n gael tangnefydd. Os chi eisiau gwybod beth yw cariad, dyma'r lle i edrych yn y ffaith fod Duw y tad wedi rhoi Iesu Grist i farw drosto ni. Wel, nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd.
wedi gweddio, sawl gwaith yn fyr, yn barod, ond fel arfer ni yn gweddio hefyd ychydig bach yn fwy estynedig. Nawr, os ych chi ddim yn berson sy'n gweddio, neu ddim yn gyfarwydd efo gweddio, i ni'n gallu gweddio pob math o bethau. Beth i ni'n gwneud wrth weddio yw dod at ein tad nefol. Ac yn aml, wrth i fi arwain y weddi, byddwn ni'n ymateb i be ni wedi clywed yn y darlleniad, neu rhywbeth i ni wedi canu. Mae rai pobl yn hoffi dilyn patrymau wrth weddio, yn i'w dechrau gyda addoliad, wedyn cyffesu am bechod, diolch i Dduw am bethau a gofyn i Dduw am bethau. Yn aml byddwn ni'n gweddio am yr Eglwys, ac am bobl yn ein plith ni, ond hefyd yn gweddio am y byd o'n cwmpas ni. Nawr, mai fi bore yma sy'n arwain y weddi, eto, dyw hwn ddim yn gyfle i chi gael nap, neu switch off. Wrth i'r weddi fynd ymlaen, falle bod e'n help i chi ddweud y weddi ar fy oli yn dawel yn eich pen chi, neu falle wrth i fi weddio bod rhywbeth yn taro chi a chi'n gallu ychwanegu hyd yn oed yn eich pen chi at y weddi. Ac unwaith eto, chi'n gwybod sut ni'n gorffen. Amen. Na i weddio. Arglwydd ein Duw, i ni yn dod ata ti yn awr, yn diolch dy fod ti yn dad, a dy fod ti yn ein caru ni. A dy fod ti wedi profi'r cariad hwnnw trwy anfon yr arglwydd Iesu Grist. I fod yn iawn, i fod yn aberth yn ein lle ni, mwyn ein cymodi ni a dod â ni yn ôl ata ti dy hun. Arglwydd, ni'n diolch am yr iachawdwriaeth yna sydd i'w gael trwy ffydd yng Nghrist. Ond diolch bod na ddim ffordd arall, a bod ni ddim angen ffeindio ffordd arall, bod ni ddim angen trial achub ein hunain. Arglwydd, i ni ddim yn gallu gwneud digon, i ni gyd wedi syrthio'n fyr o dy safon a dy berffeithrwydd di. Ac arglwydd, ni yn cyffesu hynny nawr, ac yn diolch, mae'r cwbl i ti'n gofyn gennym ni yw bod ni'n dod mewn ffydd, yn trystio, yn derbyn yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud yn ein lle ni. Arglwydd i ni yn diolch i ti, ac yn dy ganmol di, ti mor dda i ni. Arglwydd, ti yn rhoi pob peth da arglwydd, a ni'n diolch am y rhai ni gyd. Dad, ni'n cyflwyno yn hunan i ti. Arglwydd yn ein amrywiol anghenion. Arglwydd, mae'n y rai yma bore yma, falle sydd yn bell oddi wrtho ti, ac sydd yn clywed y lais ti, hyd yn oed yn awr yn galw. Arglwydd, ro ffydd i'r rhai yna. Arglwydd, mae'n y rai yn ein plith ni sydd falle yn gwynebu heriau anodd iawn. Arglwydd, wir yn stryglo, ddim yn gwybod lle i droi ac yn teimlo bod nhw ddim yn gallu ymdopi mwyach. Arglwydd, ro nerth, arglwydd, ro help, ro ddoethineb, os gweli di fod yn dda. Arglwydd, ni yn diolch, ni wedi cael yn atgoffa bod yna wahoddiad i bawb. Yr hen a'r ifanc, a ni'n cyflwyno ein plant a'n pobl ifanc ni. Arglwydd i ti, yn gweddio bydden nhw yn dod i thadnabod i yn ifanc iawn. Arglwydd, ni'n gweddio am rai hun yn ein plith. Arglwydd, wrth iddyn nhw heneiddio. Ni'n gweddio y bydde di yn cynnal, arglwydd, ac yn adnewyddu eu hysbryd nhw o ddydd i ddydd. Arglwydd, ni'n cyflwyno'n gwlad ni ti. Arglwydd, yn cyflwyno'r gymuned o'n cwmpas ni, yn diolch am gwyl yr Eglwys Newydd a Thon Gwynlais. Arglwydd, ni yn diolch am y bobl yma i gyd. Gweddi ni yw bydden nhw yn dod i thadnabod di. Ac arglwydd, ni'n cyflwyno'n byd ni. Arglwydd, pob math o
twrnamentau a dathliadau mynd ymlaen ar hyn o bryd. Ond arglwydd hefyd ryfeloedd a therfysg a anghyfiawnder. O, arglwydd, trig ar ha. Trig ar ha, os gweli di fod yn dda. Dad, bydd yn agos nawr ato ni felly. Helpa ni, wrth i ni barhau i daddoli di yn y munud nesaf yma. Clywyn gweddi ni, yn enw Crist. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu unwaith eto. Tro yma o ein atodiad ni o ganeuon rhif 2. Mae'r gan yma yn weddi mewn ffordd. Bydde Duw yn dod yn agos ac yn siarad, yn llefaru wrtho ni tra bod ni'n edrych ar y Beibl gyda'n gilydd. Arglwydd tyrd a llefara di. Yna ni sefyll i ganu. Wel, ni'n dod nawr at
mewn ffordd canolbwynt yr oedfa fod yr amser yn dechrau mynd, sef y bregaeth. Nawr, un person sydd yn pregethu, ond fel gyda y weddi, dyw hynny ddim yn golygu bod yn amser i bawb arall i switcho bant a dechrau breuddwydio am bob math o bethau eraill. Na, dyma un person yn dweud, dyla'r gynulleidfa fod yn gweithio'r un mor galed a'r pregethwr. Yn trial gwrando a canolbwyntio a deall a dal gafael i'r hyn sy'n cael ei ddweud. Chi'n gweld, ni di clywed gair Duw yn cael ei ddarllen. Ond yn y bregaeth, beth sy'n digwydd yw ni'n clywed y gair yna yn cael ei esbonio. A gobeithio, gyda help Duw, yn cael ei esbonio yn gywir ac yn ffyddlon. Nawr, pan bod ni angen hynny? Hynny yw, mae dyn ni'r Beibl, mae dyn ni gair Duw. Nag yw hynny'n ddigon? Wel, wrth gwrs, ydy mewn un ystyr. Ac eto, y gwir yw fod y Beibl yn gallu bod yn anodd i'w deall. Mae'n gallu bod yn anodd i ddeall beth mae'n ei olygu mewn gwahanol mannau. Ac yn aml iawn, mae'n gallu bod yn anodd i ddeall, wel, be mae'n golygu i fi? Be sydd gan hyn i'w wneud gyda fi? Sut mae hyn yn berthnasol i fy mywyd i? A felly mae Duw wedi gosod trefn o fewn yr eglwys, lle mae dynion yn cael ei galw a'i donio i'r gwaith yma. Pregethu, esbonio a chymhwyso gair Duw. Nawr eto, peidiwch cam ddeall, mae hon di arwain at broblemau yn y gorffennol, lle mae yr eglwys neu capel yn cael ei weld fel one-man band. Chi just yn mynd ar ddi sul, a chi just yn gwrando ar un person yn arwain oedfa ac yn pregethu, ac yna dyna fe. Wel na, ddim o gwbl. Na, pan ni'n dod yn Gristion, i ni'n dod yn rhan o'r eglwys, i ni'n dod yn aelodau o un corff, a mae gan bob aelod gwaith i'w wneud, cyfraniad i'w wneud, gweinidogaeth, ffordd o wasanaethu Duw. Be mae pregethu'n trial gwneud yw, wel, yn gyntaf, dod â phobl i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, ond yna helpu'r eglwys i gyflawni ei gweinidogaeth. A felly, nid darlith yw pregaeth, right? Nid just ffeithiau gwybodaeth, pen, ac yn sicr ddim, fel sy'n wir mor aml, nid just stories, nid just trial difyru, nid entertainment yw pregaeth, nid cyflwyno syniadau ei hunan, neu roi, beth ddigwyddodd i fi wythnos yma, y pregethwr i'r gynulleidfa yw pregaeth. Nag e. Pregethu'r gair sydd yn digwydd. Esbonio'r gair. Na pam o'n i'n annog bod chi'n ffindo copi o'r Beibl neu'n cael o leia ap ar eich ffôn fel bod chi'n gallu dilyn a checio ydy be mae'r pregethwr yma'n dweud yn cyd-fynd gyda be sydd i'w weld yn y Beibl. Nawr, mae yna nifer o eiriau yn cael eu defnyddio yn y Beibl i ddisgrifio pregethu. Un o'r rai amlyca yw fod y pregethwr yn cyhoeddi yr efengil, yn cyhoeddi'r newyddion da, yn rhannu'r newyddion da gydag eraill. Gair arall sy'n cael ei ddefnyddio yw bod y pregethwr yn dist, yn witness. Hynny, yn rannu yr hyn mae Duw wedi wneud gydag eraill. Un o'r geiriau mwyaf pwysig sy'n ymddangos yw, mae ymhen o'r 4 adnod 2, a mae jyst yn cael ei gyfieithu fan hyn fel pregetha'r gair. Ond mae'r gair greiddiol yna yn y Groeg yn cyfleu'r syniad o fod yn genad. Yn Saesneg, herald, neu ambassador.
A'r syniad fyna yw fod brenin wedi cyhoeddi neges ac yn anfon ei was i rannu'r neges yna. A dyna yw pregethu. Mae'r arglwydd Dduw wedi anfon ei weision i gyhoeddi neges. Nid ei neges ei hunan, nid ei syniadau ei hunan, maen nhw fod yn ffyddlon, a maen nhw fod yn glir, a maen nhw fod yn ddewr wrth gyhoeddi'r neges yna. Felly beth yw'r neges? Wel, mae eisiau chi ddod nôl wythnos i wythnos, achos dyna ni'n gwneud yw edrych ar wahanol agweddau o'r neges. Ond am weddill yr munud nesaf yma, fi eisiau ni edrych ar y 3 gair yma. Mae Paul yn defnyddio sydd yn rhyw fath o grynhoi y neges. Rhyw fath o esbonio beth yw pregethu, be mae'r cenad yn ei wneud. Ni'n gweld nhw yn Pennod 4 adnod 2, argyhoeddi, ceryddu a calonogi. So mae gwir pregethu gyntaf i gyd yn argyhoeddi, neu'n ceisio argyhoeddi. Hynny yw, i ni'n cyflwyno neges, a dwi ddim yn neges chi'n gallu just take it or leave it. Neges chi'n gallu dweud, mae hwnna'n iawn, mae hwnna'n swnio'n gret, ond sdim gwahaniaeth os ydw i'n credu a'i peidio. Na. Mae pregethu fod i argyhoeddi. Fod i ddangos i'r gynulleidfa, mae hwn yn newyddion difrifol. Mae hwn yn newyddion pwysig. Mae hwn yn newyddion sydd angen ymateb iddi. Ni'n gweld pan fod hynny'n wir ym Mhennod 4 adnod 1 yn dyn ni. Mae Paul yn rhoi'r siars yma i Timotheus yngwydd Duw a Christ Iesu, yr hwn sydd i farnu'r byw a'r meirw. Mae'n dweud fyna fod yna ddydd o farn. Dydd pan fydd pob un ohono ni yn gorfod rhoi cyfrif ger bron Duw am y ffordd i ni wedi byw ac am y ffordd i ni wedi ymateb yw ddatguddiad ac yw air Mae'r Beibl yn dweud bod ni gyd fel pobl wedi mynd ein ffordd ein hunan. Bod Duw wedi'n creu ni a bod Duw wedi'n caru ni ac i ni wedi gwrthryfela ni erbyn Ond mae'n y ddydd o farn yn dod, a ar y dydd hwnnw bydd y Duw sanctaidd, ni wedi canu amdano fe. Y Duw cyfiawn, y Duw sydd mor lan ei lyged, dwi ddim yn gallu edrych ar bechod, bydd y Duw yna yn ein barnu ni. A chi gweld, mae'n rhaid iddo fe farnu. Mae'n y stori wedi bod yn y newyddion yn ddiweddar, stori erchyll, trist. Ond ddim mynd i fewn i'r manylion, ond oedd yr bobl oedd wedi cyflawni trosedd arbennig, ond nhw wedi cael ei ryddhau efo, oedd y gosb yn unduly lenient oedd y penderfyniad yn ddiweddarach. Hynny, nhw ddim wedi cael eu cosbi'n iawn. Oedd yna public outcry, achos oedd y gosb ddim wedi cael ei roi fel y dylse fe. Mae'r un peth fan hyn. Dydy Duw ddim yn gallu anwybyddu pechod. Dydy Duw ddim yn gallu, just brwsio fe dan y carped fel petai. Na, mae'n y ddydd o farn. A falle bod ni ddim yn hoffi clywed hynny. Mae'n gallu gwneud ni'n anghyfforddus. Mae Paul yn sôn yn adnod 3 yn pobl sydd eisiau dilyn eu chwantau hunan ac rynhoi o'i gwmpas liaws o athrawon i ticlo'i clistiau. A dyna ni eisiau wneud fel arfer, just clywed y pethau sy'n neud ni teimlo'n dda. Clywed y pethau sy'n neud ni teimlo yn well amdano ni'n hunan. Chi ddim mor wael â hynny. Bydd popeth yn iawn. Na, meddwl Paul, na, mae yna ddydd o farn. Ond, mae Duw wedi trefnu ffordd o iachawdwriaeth. Nathon ni glywed am hynny yn dod, Pennod 3 adnod 15. Iachawdwriaeth trwy ffydd yn Iesu Grist.
Dyna'r neges ni angen cael ein argyhoeddi ohono fe. Fod na farn, ond fod na ffordd i ddianc rhag y farn. Fod Iesu Grist, mab Duw, wedi dod i'r byd, fod e wedi cymryd cnawd. A fod e wedi dod yn un ohono ni. Yn debyg hi ni ym mhob ffordd heblaw fod e yn ddibechod. A nath e fyw y bywyd i ni wedi methu ei fyw. Ac yna, fe nath e roi ei fywyd yn aberth drosto ni ar y groes. Nath e roi ei hun yn ein lle ni. Nath e gymryd y farn fel petai arno fe ei hun. Mae'n lot fwy i'w ddweud, ond nawr, trwy ffydd yng Nghrist. Sdim angen gwneud dim byd arall, sdim angen talu yn rhywbeth, sdim angen cyfrannu dim byd arall, just credu a trwy ffydd yng Nghrist i ni'n derbyn bywyd newydd. Ni'n derbyn maddeuant. Ni'n cael ein cyfiawnhau a'n mabwysiadu yn blant i Dduw. Felly mae pregethu fod i argyhoeddi. Chi angen gwrando ar hyn. Chi methu anwybyddu hyn. Chi angen talu sylw i hyn a chredu hyn cyn bod hi'n rhy hwyr. A dyna mae Paul yn defnyddio gair arall, yn dydi? Cerydda, neu ceryddu. Achos y gwir yw, just dechrau'r daith yw hwnna. Pan mae person yn dod i gredu yn Iesu Grist, maen nhw yn cael eu maddau, a maen nhw'n derbyn bywyd tragwyddol, a mae bywyd nhw nawr yn saff, yn nwylo Duw. Ond yn ei bywyd nhw wedyn o ddydd, dechrau'r daith yw e. Fel Cristnogion, bydd y Cristnogion yma yn cytuno gyda fi yn hyn, ni efo pob math o broblemau, pob math o wendidau, pob math o baggage o'n bywydau ni cyn i ni gael ein hachub. Dyw dod yn Gristion ddim yn golygu bod chi'n sydyn yn berffaith a beth yn gwneud camgymeriadau. Na, ni'n dal i lithro, ni'n dal i grwydro. Chod un o'r camgymeriadau neu'r camsyniadau sy'n gan bobl weithiau, mae Cristnogion yn meddwl bod nhw'n well na phawb arall. Dyn ni ddim. Ni'n gwybod bod ni cyndrwg a phawb arall, ond ni'n gwybod bod Duw wedi'n caru ni a bod wedi trefnu ffordd i'n hachub ni, a nawr i ni eisiau cael ein newid. I ni eisiau bod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist, a diolch i Dduw, mae e yn ara deg yn ein newid ni o ddydd i ddydd, ond ni dal i wneud camgymeriadau. I ni dal yn gwneud pethau'n anghywir, i ni dal yn dweud pethau ni'n dyfaru. I ni dal weithiau'n ffeindio'n hunan yn credu pethau dylsyn ni ddim. Mae Paul yn sôn am yr gau athrawon yma, a weithiau ni'n cael ein denu ar ôl rhyw syniad sydd ddim yn feiblaidd. A felly beth sydd angen? Wel, ni angen cael ein cyryddu. Ni angen cael ein beien ni wedi pwyntio allan. Ni angen cael ein cywiro. I ni angen dod o dan y Beibl a gweld be mae Duw yn ei ddweud, ac os oes yna rhywbeth yno ni sydd ddim yn matcho lan i hynny, i ni angen cael hynny wedi pwyntio allan. I ni eisiau pregethu sydd yn dangos i ni, na ti di methu'r marc fan hyn. Dyw hyn ddim yn iawn. Mae angen i ti newid o ran yma o dy fywyd di. A mae'r pregethwr ei hun wrth gwrs dan yr un awdurdod y gair, yr un angen arno fe i gael ei sancteiddio a'i newid hefyd. Trwy ras Duw, mae'r ysbryd glân yn gallu gweithio yn ein calonau ni a'n helpu ni i weld lle i ni'n mynd yn anghywir ac trwy'r ceryddu yna ein gwneud ni'n fwy tebyg i'r hyn i ni fod. Ac yna mae'n y trydydd gair yn does yr calonogi. A ni angen hyn yn di ni. Ni angen cael ein calonogi. Ni angen cael ein atgoffa o'r gallu yna sydd gan Dduw o'n plaid ni ac ar waith yno ni.
Dyw'r Cristion ddim yn berffaith, a dyw'r Cristion chwaith ddim yn dianc rhag pob problem a dioddefaint. Na, mae Paul yn dweud yn dydy pennod 3 adnod 12, yn wir, ei herlyd gaeth pawb sy'n ceisio byw bywyd diwiol yng Nghrist Iesu. Os chi'n dilyn Iesu Grist, mae problemau'n mynd i ddod. Mae gwrthwynebiad yn mynd i ddod. Mae erledigaeth am beth i chi'n credu a'r holl problemau eraill sydd yn gyson i ni fel pobl. Ond mae pregethu fod i'n calonogi ni. Mae pregethu fod i'n atgoffa ni, wel, cofio cymaint mae Duw wedi wneud drosto ti. Cofio mor bell mae wedi dod at ti hyd yma. Cofio fod y fywyd i yn ddiogel yng Nghrist. Cofio bod pwerau y byd yma, pwerau drygionus, ddim yn mynd i ennill y dydd. Mae'r arglwydd Iesu trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad wedi ennill y fuddugoliaeth. Cofio, ysdim os beth sy'n digwydd i ti. Beth sy'n digwydd i dy gorff di, beth sy'n digwydd i dy iechyd di, beth sy'n digwydd i dy arian di a dy deulu di ac unrhyw beth arall. Cofio bod ti yn saff, yn ddo fe. Ac ar y dydd yna pan fydd yn ymddangos, adnod 1 yw hyn, pennod 4, bydd yn ymddangos gyda'i deyrnas e. A fel un o'i bobl mae gen ti le yn y deyrnas tragwyddol yna, sy'n mynd i sefyll pan mae pob peth arall, pob teyrnas arall, pechod, drygioni, bydd y cwbl yn cael ei sgubo i ffwrdd, ond bydd teyrnas yr arglwydd yn sefyll. A mae yna fwy i ddweud na hynny. Ond dyma be mae pregethu yn trial i wneud. Cyhoeddi, neges, gan y brenin ei hunan i chi, bod angen i chi ddal gafel i'r neges, bod angen i chi droi o'ch pechod a chredu yng Nghrist, dechrau ar y bywyd newydd yma, a cario mlaen yn y nerth mae e'n rhoi. Nawr, os mae dyna'r tro cyntaf chi glywed y pethau hyn, os oes yna bethau sydd wedi bod yn aneglur, gai anwch chi nawr i, ddim i just gorffen yr oedfa, mynd adre ac anghofio am switcho'r teledu mlaen, meddwl am rhywbeth arall. Na, treulio'ch amser nawr yn meddwl, yn myfyrio, yn gweddio. Dewch chi holi. Mae yna daflen arall gyda ni yn y ffrynt fan hyn. Taflen cadw mewn cysylltiad. Sgwennwch eich enw lawr, nawn ni gysylltu. Mae yna opsiynau pa fath o wybodaeth pellach chi eisiau, ond holwch. Mae'r pethau yma'n rhy bwysig i'w hanwybyddu. Wel, gadewch chi fi weddio. Na'i weddio. Arglwydd ni'n diolch i ti am y pethau ni wedi clywed yn ddigon brysog y bore yma. Ni yn diolch i ti am yr elfennau gwahanol yma o'n addoliad. Bod ni'n gallu dod i ganu, i weddio, i ddarllen, ac i wrando ar dair di'n cael ei esbonio. Dad, ni'n diolch, dyma'r ffordd i ti wedi drefnu. Diolch bydd yna gyfle heno hefyd yn yr oedfa i gael cymundeb efo'n gilydd. Ac i glywed mwy am dy gariad di. Dad, helpa ni nawr. O'r hynaf i'r iengaf, os oes unrhyw beth sydd yn aneglur, a wneud i trwy dy ysbryd glân, agor ein meddyliau ni i ddeall y pethau hyn. Mwyn dy enw mawr di. Amen. Amen. Nawr wrth i ni orffen yr oedfa, ni yn mynd i ganu, unwaith eto, ac mae yna gyfle wrth i ni ganu yn does i fyfyrio, i ymateb i be ni wedi clywed. A pan ni'n gorffen y gan olaf yma, un o'r pethau ni'n arfer gwneud fel eglwys, os newch chi beidio eistedd yn syth, aros ar eich traed, a byddai'n cyhoeddi bendith Duw arno ni,
Ac yna, gewch chi eistedd, ond peidiwch rithro i ffwrdd achos mae yna baned a bisgedi ar ôl yr oedfa. Sdim byd yn y Beibl yn byti cael paned a bisged, okay? Ond mae'n ffordd hyfryd i gael amser gyda'n gilydd. Wel, nawn ni ganu. Emyn o'r llyfr yma, syml iawn, rhif 45. Diolch i ti, yr holl alluog ddew am yr efengil, y newyddion da, sanctaidd. Pan oeddem ni mewn carchar tywyllt i, hynny pan o'n ni ar goll yn ein pechod ni, roest un o leini nefol. Oaid, yr hyfryd wawr ar led, goleued deiar lydan. Ni eisiau bawb i dderbyn yr goleuni yma, pawb i glywed ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Halleluia, mawl i Dduw. Amen. Bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i fod gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.